Azul fell-awen, azul akk wid ad d-isellen di temsalt-agi daɣen-nni i d-nettawi yal ass di tedwilin-agi anda on essaye ad d-nerr cwiya tafat ɣer temsalt-agi n Larebɛa At Iraten, d acu yeḍran deg-s, lɛibad i iruḥen di leɣlaḍ. Ilaq akken ad d-nesmekti, leqdic-agi tura nebda-t-id ssmana-agi, axaṭer adossier-agi qrib ad iɛawed i wakken-nni ad ɛawden ad s-ḥekmen. Ɣef annect-agi, nettawi-d tidwilin i wakken-nni ad d-nessefhem i lɣaci tidet. Xaṭer mehma kan lḥal, xas akken yella aṭas wawal, xas akken aṭas i d-nehḍer di tedwilin nniḍen, acu kan, aṭas n lɛibad ad k-yinin anda tella tidet. Ahat d ṣṣeḥ, llan lɛibad ur ttekkan ara, wwin-ten akka di lbaṭel, dɣa akka d ṣṣeḥ akkagi, ad taweḍ temsalt ar wannect-agi. Je pense que di tedwilin-nni i d-nexdem, wigad akk i d-ihedren ɣef temsalt-agi, mačči d askiddeb i d-skiddben. Xaṭer ccɣel-agi aql-aɣ ad d-nhedder publiquement, s wudawen-nneɣ, s yismawen-nneɣ, s nnif-nneɣ, s la crédibilité-nneɣ. Lukan d lekdeb ayen i d-neqqar, ayen akka d-nenna akka tura, tili atan déjà rran-aɣ-d awal. Tili atnih qublen-aneɣ-d s les contre-vérités. Ma d agla neskeddeb, llant les vidéos, llan cchud, illa udossier, zemren ad ɣ-d-rren awal, ad ɣ-d-inin akken teskeddbem. Ihi, ad nkemmel awal ɣef igad-agi i wwin di lbaṭel, ad naweḍ ɣer gma-tneɣ Yusef Geddac. Wagi d wis xemsa. Tura, ɣef wayeg i d-hedreɣ, ur yelli ara ula di teswiɛt-nni mi yettwanɣa Ǧamal Ben Smaɛil. Yusef Geddac, il a été arrêté, melmi t-ḥebsen, ḥebsen-t le 22 novembre 2021. Donc, l'affaire teḍra le 11 août 2021. L'enquête préliminaire de la police judiciaire tekfa le 23 août 2021. C'est-à-dire, une semaine après, kfan le rapport d'enquête-nsen préliminaire. Août, septembre, octobre, novembre. 4 mois après, 4 chur mbeɛd, kkren-d, nnan-ak, awah, yettekka yiwen nniḍen di temsalt-agi, isem-is Yusef Geddac. Ansi t-id-wwin, ur neẓri ara. Telḥeq-d la convocation tameddit, yewweḍ-as-d lexbar. Llan kra nnan-ak déjà il a été convoqué par la gendarmerie, mais mačči d nitni i t-yewwin. Mais ayen i d-ntebbet, yuli ɣer lkumisarya n Larebɛa At Iraten. Mi yewweḍ ɣer lkumisarya n Larebɛa At Iraten, yefka asteqsi. Yenna-yasen, ɣef wacu i d-tessawlem? D acu-tt tedyant i yellan, ad ken-id-qableɣ. Nnan-as, d lxir kan, ulac d acu yellan, mi tewweḍ ɣer Tizi Uzzu ad twaliḍ. Yewweḍ ɣer Tizi Uzzu, si Tizi Uzzu ar Lezzayer, si Lezzayer ar Sidi Mḥemmed, si Sidi Mḥemmed ar Qliɛa, si Qliɛa ar condamnation à mort. Di lweqt-nni aṭas i d-yekkren hedren-d fell-as. Llan walaw n taddart-is, llan wigad i t-yessnen, bɣan ad d-fken cchada-nsen i wakken ad d-inin Yusef di teswiɛt-nni yella di tmurt. Tazwara, wigad i bɣan ad d-icehden, ils ont été menacés. Menasen-ten yiwen yiwen. Wigad i yulin i wakken ahat ad d-skecmen iman-nsen, nnan-asen yiwen wawal. Win ad d-iskecmen iman-is di temsalt-agi, ad iddu yid-s, u ad iddu d wigad newwi, ad truḥem akk ar leḥbas. Donc, lɣaci bdan ad ttugaden, axaṭer walan la répression-nni i d-yeɣlin mačči d kra. Tamsalt tugi ad ters, lɛibad ur xdimen icemmek ad ten-ttawin. Donc, les témoins-agi bdan ad regglen, ad ttakren aḍar. Donc, d acu zemreɣ ad d-iniɣ di ldossier-agi n Yusef Geddac? D ayen i d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan. Ad d-nehder ɣef ulac. Tura ma sɛan yid-s tuḥsift, ad tt-frun di tuḥsift-nni i sɛan yid-s. Ma d agla ad tesbibbeḍ i yiwen leqtila, Tagi d tamsalt nniḍen. Tagi d tamsalt i iweɛren aṭas. Argaz illa à presque 20 kilomètres n Larebɛa At Iraten, ad t-id-tjebdeḍ, u ad t-id-terreḍ, ad d-tiniḍ belli k-yettekka. U ad s-tesbibbeḍ pire que ça, belli sbibben-as i Yusef, yettekka di tmerɣiwt-nni, yettekka di tmest-nni. Sbibben-as akk ayen yeḍran di lweqt-nni, sbibben-as, y compris ula d lmutan-nni n tmest, sbibben-as-tt i Yusef Geddac. Ula d wigad-nni yemmuten deg Yexliǧen, sbibben lmutan-nni deg Yexliǧen ɣef Yusef Geddac. Amek i yebɣa yiwen tura ad iɛac di tmurt-ihin? Amek i yebɣa yiwen ad k-yini nekkini Lezzayer d tamurt-iw, ad ɛiceɣ deg-s, ddula-ines tettqadar lɛibad-is, atan ad d-ssawalen i wakken ad nuɣal, i wakken ad nexdem tamurt. Amek un jeune ad iɛic di Lmarikan, di Lkanada, dans des pays de droit, ad k-yini ad uɣaleɣ ɣer tmurt n Lezzayer i wakken ad bnuɣ tamurt-iw? Tamurt i yettawin arraw-is ɣer leḥbas bla ma xedmen icemmek. Tamurt ara d-isbibben lbaṭel ameqqran ɣef warraw-is, nutni ur xdimen icemmek. Mi ara d-tiniḍ ad nexdem lmuṣalaḥa lwaṭaniya, amek ara mṣalaḥeɣ yid-k keččini terriḍ gma ɣer lḥebs? Amek ara mṣalaḥeɣ yid-k yakk le système judiciaire yeqbel lbaṭel am wagi? Amek ara mṣalaḥeɣ yid-k, ad uɣaleɣ ad hedreɣ yid-k, ad mqabaleɣ yid-k, ad bnuɣ yid-k yiwet n tmurt, keččini ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, mi k-yeɛreq webrid, ad tawiḍ lɛebd ar lḥebs? D ayen ur iqebbel yiwen. Awal-iw ɣer da, ur ṭṭuqquteɣ ara aṭas awal, wwiɣ-d kan awal-agi d lmeɛna. I wakken ad d-ntebbet, i wakken ad d-nesbedd tidet, i wakken ad d-nini lɛibad-agi ulac d acu tesɛam fell-asen. Semmḥet-iyi ahat ur hdireɣ ara aṭas, axaṭer d acu zemreɣ ad wen-d-iniɣ? Ad wen-d-iniɣ yesɛa la photo deg umekkan, i wakken ad wen-d-sfehmeɣ d acu yeḍran ur yesɛi ara. Ad wen-d-sfehmeɣ akken i ṭṭfen ɣur-s un appel téléphonique ar lxareǧ, ur ufan ara. Ad wen-d-iniɣ akken yella wi d-icehden fell-as, ulac wi d-icehden fell-as. Ad wen-d-iniɣ akken ddula n Lezzayer tekteb-d akkenni, bien txeddem-d des conclusions belli walant yella wacu yexdem d lbaṭel, ulac. Absolument rien. Ula d message di WhatsApp, neɣ message di Messenger, neɣ une photo, rien. Seg uxxam ar Larebɛa, si Larebɛa ar Tizi Wezzu, si Tizi Wezzu ar Alger, si Alger ar Sidi Mḥemmed, Sidi Mḥemmed ɣer Lqliɛa, si Lqliɛa la condamnation à mort. Il a été condamné à mort. Dès la première instance, il a été condamné à mort asmi ɛawden ccreɛ. Amek ara tefkeḍ laman di tmurt i yessen arraw-is? Amek ara tefkeḍ laman di tmurt i yessen arraw-is? Amek ass n azekka ad d-yeffeɣ Yusef Geddac? Amek tamuɣli-ines ɣer tmurt? Amek ara tt-iwali? Amek ara tili tmuɣli-ines ass-a s uzekka? Je pense pas que tamuɣli-ines d tamuɣli ara s-yinin tamurt-agi d tamurt yelhan, ad tt-nebnu, ad tt-nexdem. Je le pense pas. Yerna c'est de son droit, d lḥeqq-is. Ma yenna-d belli tamurt-agi-nwen ugiɣ-tt, axaṭer tesɛeddaḍ ɣef yiwen n lbaṭel. Ur zmireɣ ara ad sɛeddiɣ ɣef yiwen n lbaṭel, azekka s-iniɣ kečč d gma, ḥemmleɣ-k, tḥemmleḍ-iyi. Ad nruḥ ad nezhu akken. Ur tezmireḍ ara. Donc aql-aɣ dans une situation extrêmement difficile. Extrêmement difficile. Ccɣel-agi, il aura impact sur les médecins, il aura impact sur les avocats, il aura impact sur les ingénieurs, il aura impact sur les politiciens, il aura un impact sur les écrivains. Xaṭer, aṭas i s-yeqqaren, tamsalt-agi kan d lpulitik, win i ijebden iman-is yexḍa. Lɛibad xḍan yerna wwin-ten ar leḥbas. Donc, psychologiquement, lɣaci tura yal yiwen, tamsalt-agi ad taweḍ s iqerra lɣaci. Ils sont en train de pousser lɣaci i wakken ulac ula d yiwen ara yeqqimen di tmurt. I wakken ad xedmen ṛṛay-nsen. D annect-agi i nugi, d annect-agi ara nawi. Ilaq ihi ad d-nesbeggen iman-nneɣ, ilaq akken ad d-nehḍret, ad nkemmlet awal, i wakken ad d-nesbegget tidet ɣef udossier-agi n Larebɛa At Iraten. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad akka cwiya di TikTok, i wakken ad xedmeɣ un résumé de tout ce qui a été dit depuis une semaine. Ad wen-d-fkeɣ daɣen ttiɛad azekka ɣer tvidyut nniḍen ɣef une autre victime i iruḥen deg udossier-agi. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna.